Дала боху Къуръан чохь: «فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث». ЧӀогӀа къамел ду хӀара. «فأما اليتيم فلا تقهر». Бо беран ницкъ ма белахь боху. Оцу бо беран гӀийлало ма елахь боху. Я дашца а, я белхаца а. Аллаху акбар. Дала лардойла вай. И хӀунда боху Дала? Ша цуьнан да дӀаэцна дела. Ша вон цунна дола деш боху цо. Ма белахь цуьнан ницкъ боху. Ма елахь цуьнан гӀийлало боху. Аллаху акбар. «وأما السائل فلا تنهر». Йоьхуш верг вац, сагӀа доьхуш верг вац. «فلا تنهر», и чов ма велахь, чов вай дӀа ма вахийталахь боху. Аллаху акбар. И хӀунда боху Дала? Ша иза къевина дела, олийна цу бен. Ма чов велахь боху. Чов вай дӀа ма вахийталахь боху. Хьайгахь яцахь, хаза дош алий дӀавахийта, но чов ма ве, къахка ма ве боху. Ша цуьнан да дӀа а эцна, ша цуьнан дог Ӏовжийна ахь боху Дала. Цуьнан да дӀа а эцна, ша цуьнан дог Ӏовжийна ахь, ахь ма Ӏовжийлахь цуьнан дог боху Дала хьоьга. Аллаху акбар. Ахь Ӏовжадахь ша чӀир оьцур ву ахь боху Дала. «وأما السائل فلا تنهر». Ша дуьненан даьхни дӀа а эцна, и стаг къе а вина, Ӏовжийна ахь цуьнан дог боху. И чов варца, и къахка варца, ахь ма Ӏовжийлахь цуьнан дог боху хьоьга Дала. Дала лардойла вай. Веза хилла Дала ша декъал дойла вай. Веза хилла Дала ша догӀана. Тахана вай цхьаьна ма тухара, оцу ялсамани чохь цхьа а вайх дӀа ца къасталуш, цхьаьна тухур ду вай. Вай дина долу къиношна а гечдойла, Веза хилла Дала ша хӀара мохк беркате а бойла, берриге а бусалбанийн барт цхьаъ бойла.